Nos vidente oyentenan di Solucion TV. Nos ta hopi contento awe tardi cu bo sintonisando Solucion TV den bo programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor, mi mes en persona Edward Yanga, y tambe awe tardi nos tin manera semper un invitado special y awe tardi nos tin invitado special cu nos ruman Clyde Valois Smith. Si, Clyde Valois Smith awe tardi hunto cu nos. Ruman Pale Baromeo tambe tabata pa tei pero pa cierto motibo lo no por tei awe tardi. Pero hopi contento cu bo soporta den e programa Dialogo Universal conecta na Solucion TV awe tardi. Pues awe tardi Babilonia manifesta den postmoderno 4 nos a intitula e tema Babilonia postmoderno invitando mundu na su destrukshon. Manera nos ta mira el riba e pantaya, Babilonia postmoderno invitando mundu na su destrukshon. Di manera semper rumannan promé ku nos bai den e tema nos lo abri ku un palabra di orashon, kual awe tardi mi mes lo bai den un palabra di orashon. Mi ke pa boso kompañá mi. Amoroso Dios, amante i bondadoso Tata. Danki pa e privilegio ku awe tardi un bia mas nos por bini den e programa Diálogo Universal, tantu ami komo Clyde ku ta bai interkambiá den e tema di awe tardi kual nos a intitulá Babilonia Postmoderno Invitando Mundu na Su Destrukshon. O Tata Santu, tuma posishon di nos mente, di nos palabranan. Prepará esnan ku ta mira tambe via e programa aki di Solucion TV pa nan tambe por mira i skucha i komprondé loke awe tardi e diálogo entre ami ku Clyde lo ta pa medio di e Spiritu Santu di Señor ku lo deramá abundantemente den e studio aki usando nos ruman Boise tambe di un manera spesial ku mester buta e plachinan riba pantaya. Pues, danki di antemano, Señor, kita tur loke ta estorbo i keda huntu ku nos pa e resto di e tardi aki. Nos ta pidi i roga den nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Un bia mas bon bini den boso programa Diálogo Universal. E manera nos a intitulá e tema awe tardi Babilonia Postmoderno Invitando Mundu na Su Destrukshon. P'esei nos ta kuminsá na habri ku e buki di Revelashon, kapítulo diesshete, versíkulo ocho. E ta bisa, E bestia ku bo a mira tabata i no ta. I ta serka di sali for di abismo i di bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba tera, kende nan nòmbernan no a wòrdu skirbí den e buki di bida desde fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan mira e bestia ku e tabata i no ta. I lo bin Babilonia, e gran suidat ku su torennan subi te na altura di e nubianan di shelu. Esaki ta e nòmber di esun ku a kre'é, Nimròd, komo e mastermind pa krea e suidat i e toren Babel. A invitá tur architektonan di su tempu. Esaki manera nos ta mir'é riba e plachi, el a invitá tur su architektonan. Anto e tabata e architekto mastermind di su tempu pa yuda krea e toren i e suidat Babel pa por yega te den nubianan. Anto nos ta lesa e ora di Génesis 11 versíkulo 4 te ku 6, I nan a bisa, Ban laga nos traha un siudat, un stat, pa nos mes, un toren ku su tòp ta yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Anto Señor a baha pa mira e siudat i e toren ku e yunan di hende a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mes un idioma. Esaki nan a kuminsá hasi i awor nada ku nan proponé pa hasi lo no ta imposibel pa nan. Awendia tin un Nimrod. E Nimrod aki manera nos ta mira riba e plachi ta nada mas ku nada ménos Papa Francisco di e suidat babilóniko Vatikano. Revelashon diesshete versíkulo sinku ta bisa, I na su frente tabata tin un nòmber skibí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera, ta invitando, meskos ku Nimròd a invitá tur su arsitekturanan. Aki nan bo ta mira e invitashonnan riba e plachi aki di tur e lidernan mundial. Aki ratu bo ta mira di tur e lidernan religioso invitando nan tur. Anto Revelashon diesshete versíkulo dos ta bisa ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmbernan di blasfemia, i e tabata tin shete kabes i dies kachu. Architektonan pa yuda den e plan ensiklikal awendia, manera nos ta mira riba e plachi aki, asta un eks prome minister di nos, kende ta Ben Whiteman, tambe tabata tei presente den e kambio pa tende di Laudato Si pa e kambio klimátiko, pa un bon komun, fratelli tutti, etsetera, etsetera. Esaki ta polítiko i religiosonan, World Health Organization, komersio, ekspertonan bankario manera Rothschild, CBDC, ku ta Central Bank Digital Currency, Forum Economico pa Klaus Schwab, George Soros, etc. Etc. Ku ta bai yega na un sosten mundial. Mi no sa ku Clyde lo ke papia algu, pasobra tin algun kosnan ku nos a kuminsá kuné, ku nos a papia di yega te den Top. top di di ariba, etc. Sí, Pero mi ke komentá risiba un vèrs ku ta tin promé ku e plachi ki a bini. Ok. Unda ku bo a bisa den Revelashon diesshete vèrs dos, unda e ta bisa ku tende e reinan di tera, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat. Amen. I esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña. Na ora nos lesa e reinan di tera ku a kometé aktonan di inmoralidat, hopi bia nos ta kere reinan ta esnan ku ta na kabes. So hopi bia un rei literal ta na kabes di un un pais, un nashon. Des den nos mente nos ta kere an ta ku ta ku e hendenan ei so. Pero mi ke ampli'é pa bo mira ku ora Revelashon diestres bisa henter mundu ta bai tras di e bestia, henter mundu ta bai tras di e dragon, ku no ta e reinan ei so. Ta p'esei eigenlijk nos a ilustr'é na World Health Organization, komersio, ekspertonan bankario, tur esei. Pero e, mi, mi, mi ke, mi ke amplia asta esei. Amen. Si nos bai na Revelashon kapítulo unu, Revelashon kapítulo unu, e ta bisa bo. na vers 5 ku 6. Amen. Alin kuminsá na 4. Na e shete iglesianan ku ta na Asia. Dus e ta papiando den konteksto di e iglesianan. Totalidat. Sí. Bo a kuminsá wak den ki direkshon mi ta bai? Sí, sí, sí. E ta bisa, Grasia ku boso i pas di esun ku ta i tabata i ku lo bin, papiando di Hesus. Amen. I di e shete spiritunan ku ta dilanti su trono, i di Hesukristu e testigu fiel, e primogénito di e mortonan, esei ta papiando ku ora Hesus a resurektá for di morto, resusitá for di morto, i e gobernante di e reinan di tera. Dus e ta bisando, ta Hesus eigenlijk ta gobernante di e reinan di tera, manera e ta usa akinan, reinan di tera. Pero awe ta bin, awe ta bin. E ta bisa na esun ku a stima nos i ku a libra nos di nos pikánan pa medio di su sanger, esei ta e trabou ku Hesus a hasi, pero wak e ta bisa awo. I el a hasi nos bira un reino, saserdotenan pa Dios i su Tata. Awor kon e ta tradusí aki den nan no ta kompletamente korekto. Pasobra wak ora mi les'é for di ingles. E ta bisa, And had made us kings and priests. El a hasi nos reinan i saserdotenan. Na papiamentu e ta bisa, I el a hasi nos bira un reino. Pero en ta ku el a hasi nos bira un reino, e ta bisa, and had made us. El a hasi nos reinan i saserdotenan. Esei ta e e tradushon korekto. Dus, ken ta ora e bisa ki nan hasi nos reinan? Di ken e ta papia? E ta papia dje esnan ku el a bin muri. Amen. Ku Hesus a bin muri pa nan. Dus reinan di tera no ta solamente e kabesantenan, esnan ku ta den posishonnan haltu. Reinan di tera ta tur esnan ku ta akseptá Hesus Aleluya, komo esun vidente i oyente. ku a muri pa nan pikánan. Kiko ta pasa kinanan? E, ora bo bai Revelashon diesshete awor, e ta bisa bo ku e muhé ku ta sintá riba e bestia ei, kiko ta su plan? Mi les'é un bia mas. Anga te akinan. Ku kende e reinan di tera a kometé akto di inmoralidat? E muhé ki no ta interesá djis den e e gobernantenan. E ta interesá den tur, e ke pa tur hende, letterlijk gobernantenan, pero e reinan di tera ku Hesus a muri p'e tambe kual ta nos, Amen. tambe e ke pa nos bai kometé aktonan di inmoralidat. I no Huntu den ku e sentido letterlijk, pero dor di bai tras di un otro dios ku e Dios di cielu, Ku a yama nos ku a yama nos pa por ta pa por ta rei i reinan i saserdote. saserdotenan. Amen. Bo ta komprendé mi? Dus, aki nada no ta djis e gobernantenan. E ta papiando di tur ku Hesus a muri p'e. Satanas ke tur su tras. Amen. Esei ta ora e ta bisa ku henter mundu. Ora e bisa A henter bai su mundu, tras. un ta djis e gobernantenan. Ma gobernante. Ta hende gobernante Kompleto. tur. Sí. A bai su tras. Hopi bon, ruman Clyde. Wak, loke mi a ripará awor bakue un tèst di di Revelashon unu, bisando esun ku ta, tabata i lo bin. Anto m'a kuminsá e programa ku e mesun kos, bo ta mira kon enemigu ta imitá. Imitá esei tambe. E ta imitá. Mi no a bai den esei, Sí, pasobra bo pero ta mira si hopi, kon pero bo ta mira ku tur e par Satanas, si tin un hende ku gusta imitá Hesus, ta Satanas. Amen, amen. Manera evidente nan ta tendiendo, laga nos bai e ora den e buki di Revelashon diestres, 11, 12 i diesinku. E ta bisa, I mi a mira un otro bestia, pasobra awor nos a papia di un bestia, awor ke ta papia di un otro bestia ku ta subi sali for di den tera. E tabata tin dos kachu manera lamchi, e tabata papia manera dragon. Ke mende tin dos karakterístika, el a bini fo'i den tera komo lamchi, anto e ta papia manera dragon. E ta ehersé tur outoridat ku e promé bestia ta tin. Manera vidente oyentenan sa, e promé bestia ta símbolo di Roma den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia. Kende su herida fatal? A wòrdu kurá, manera nos a splika den e programa anterior. Anto Revelashon 13 15 ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea, ke men di United States of America ku a krese bira e pais di libertat poderoso riba mundu, etcetera, pa medio di ta Dios a pèrmití e nanse komo un pueblo pa por tin un tiki eskape pa e pueblo kristian. Awor ta bisa ku e mes ta duna e bestia, e imágen di e bestia, rosea bek pa e papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Anto nos tin di komprondé, vidente oyentenan, ku tur e persiguishon ku ta tin den Europa a trese tantu ta protestantnan komo hudiunan na e pais ku a nanse komo United States of America. Anto e ta bisa e ta e ta bai duna bek e promé bestia, rosea, p'e p'e haña bida bek, i tambe esnan ku nos a bisa ku ta den su reino, kende ta, nos ta mira riba e plachi aki, e Union Europeo bieu ku tabata den e reino, ku awe a bira Union Europeo, e ta bisa e dies kachunan ku bo a mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda, ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku e bestia. Kua bestia? E bestia ku tabata tin promé ku e bestia ka sali fe bo den tera. Anto eigenlik akinan bo ta mira un koalishon kompleto di tantu United States of America, Union Europeo cual ta considera e Westernan awe papado cu ta bringando awor aki eigenlijk den un guera entre Rusia y Ucrania cu por bira un tercer guera mundial cu nunca prome a existi. Anto e ora nos ta mira cu Tur loke ta sosodendo aki ta un ripitimentu di historia di Babilonia pasado. Suidat dirigí pa Rei Nabukodonosor. Wak kon Nabukodonosor ora el a traha e imágen, ki el a hasi? El a yama tur magistradonan. Manera nos a kuminsá bisa, e Babilonia postmoderno tambe ta yamando tur e architektonan. Pa kaba di forma loke e ke forma. Laga nos lesa akinan aki Nabucodonosor den Daniel capítulo 3 versículo 1 te 7. Rey Nabucodonosor a traha un imagen di oro, cual su altura tabata 70 codo y su anchura 6 codo. El a lant'é den sabana di Dura, na e provincia di Babilonia. E ora ei Rey Nabucodonosor a manda reuni E satrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di e provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. Awe, bin na dedikashon Na e imágen dje bestia ku ta papia. Anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di e provinsianan a wòrdu reuní pa un dedikashon na e imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. I nan a para dilanti dje imágen. Ku Nabukodonosor a lanta, e ora ei el a anunsiá tambe i proklamá na bos altu ku un òrdu ta wòrdu duná na e pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma. Atrobe, loke bo a kaba bisa hoy, totalidat. Yes. Yes. Ku ora nan tende zonido di kachu, fluit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i ador'é, lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente. P'esei, asin'ei tur e pueblonan a tende e zonido di kachu, fluit, tamburein. arpa, salterio, dudelzak, tur sorto di muzik, tur e pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma a tira nan kuru abou i adorá imágen di oro di Rei Nabukodonosor. Esaki dikon? Pasobra Rei Nabukodonosor den Daniel kuater 30 a hiba palabra i bisa asina aki, Esaki no ta e gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder akinan, manera e ta haña òrdu den nos tempu pa papia. Akinan Nabukodonosor a hiba palabra bisando, Esaki no ta e gran Babilonia ku mi mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder i pa e gloria di mi magestat? Niun tiki Dios den e pida aki. Ta mi, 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 mi. Miéntras ku e tabata papia, Rei su boka ainda a bin un bos for di shelu, bisando, Rei Nabukodonosor, ta wòrdu deklará na bo, bo soberania a wòrdu kitá for di bo. Esaki ta e palu ku bo a mira, ku a krese bira grandi i fuerte, ku su tòpnan a yega te na shelu, i e tabata visibel te na fin di tera, i ku tabata tin blachinan bunita i fruta na abundansia, i ku tabata proveé kuminda pa tur, i protekshon, i lugá pa bestianan di mondi i pa e paranan di shelu traha nan nèshi. Abo, o rei, pasobra bo a krese bira grandi i fuerte, i bo grandesa a krese yega te na shelu, bo dominio ta te na e fin di tera. Ta esaki ta e símbolo di e Babilonia postmoderno djawendia tambe. Nos ta mira ku nan poder ta yega te na fin di tera. Dikon Nabukodonosor tabata hopi orguyoso? Anto e Babilonia postmoderno tambe lo wòrdu kitá pa motibu di orguyo ku a kuminsá reina for di aña un seis ocho promé ku Kristu te 476 ora el a bròkel af un tiki. Esei ta 644 aña di gobernashon komo imperio. Anto despues pa medio di e kachu chikitu di Daniel shete versíkulo shete i ocho, e ta bisa, Despues di esaki mi a sigui wak den e vishon di anochi, i ata e di kuater bestia spantoso i teribel, sumamente fuerte, tabata tin djentenan grandi di heru, el a devorá i garna, i su pianan el a trapa tur loke a keda. E tabata diferente for di tur e bestianan promé, esta tur e reinonan promé ku tabata promé kuné, i e tabata tin dies kachu. Ata dies kachu di e paisnan europeo ketu bai aki den. Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro kachu, un chikito sali meimei di nan, el a tumba tres di e kachunan aki, I e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. Esaki ta e sistema papal ku a kuminsá dominá 538 te ku 1260 aña ku a kaba na 1798 ke Mendi El a goberná 1904 aña, kasi un derde deel di nos 6000 aña di eksistensia. Mi no sa ku bo ke duna algun. Mi ke duna algun pasobra ora bo lesa Daniel, manera bo ta mira riba e plachi aki, esaki ta Daniel shete i bo ta mira e kachu chikitu ku tambe ta den Daniel shete ku ocho. Amen. Anto tin bia ora nos ta mira bestia, bo ta mira leon, bo ta mira leopardo, bo ta mira ber, bo ta mira un monster, bo ta mira kachu. Anto bo bo ta puntra por dikon e tipo di simbolonan aki? Nan ta man'é kosnan teribel. Juist. Pero tin un rason pakiko Dios a skohe e simbolonan aki. Mi tin mag di kompartí esaki ku bo? Sigur, sigur. Dos tèks. E promé. nos ta haña den Hoseas, kapi, Tèstamènt Bieu. Hoseas kapítulo 13. Anto ora bo bai den Oseas kapítulo 13, e ta papia einannan di Dios, pero wak e símbolonan ku ta wòrdu usá pa deskribí Dios. Den Oseas 13, Dios ta rabiá kontra Israel. Dios ta rabiá kontra Israel pasobra Israel ta bai den un direkshon kontrali di e boluntat di Dios. Amen. I Dios ta bisa, Pasobra bosan ta bai kontrali, wak kiko mi ta bai hasi. Hosea 13 vèrs 7. Asina lo mi ta manera un leon pa nan. Manera un leopardo lo mi drumi warda kantu di kaminda. Vers 8, Lo mi ataká nan manera un ber robá di su yunan, i lo mi sker nan pechunan habri. Einan lo mi devorá nan tambe manera un leon muhé, i manera un bestia di mondi lo a habraká nan. Ki bo ta mira akinan? Dios ta usando símbolo di leon, ber, leopardo I bestia di mondi pa splika kiko Dios lo hasi ku su pueblo si nan keda desobedes'Ele. Dus leon, leopardo, ber i bestia di mondi ta eigenlijk símbolonan di Dios su rabia kontra su pueblo pasobra su pueblo no ta hasi loke Dios ke pa nan hasi. Eigenlijk di destrukshon manera nos a yama ku Babilonia ta invitando henter mundu na destrukshon. Pero tin un diferensia. Awor ki ta pasa? E enemigu tambe ta usa e mesun simbolonan, leon, ber, leopardo, bestia di mondi. Dikon? Pasobra en ke destruí bo djis pasobra bo no a hasi whatever. E ke destruí bo pasobra e no ke bo ta na banda di Dios. Juist. I ta p'esei e ta usa e símbolonan ku ta símbolonan di Dios, pero e no ta demostrá e miserikòrdia ku Dios tin pa su pueblo. E ta destruí, e ke destruí. Anto manera bo a bisa hoy, wak kon largu El a tuma pa destruí for di ora Roma a lanta te ora ku e kachu chikitu a haña su herida mortal. Dios ta destruí asina largu? Ai ta p'esei tambe, ruman Clyde, hopi be hende ta bisa, Pero ta pakí Dios a permití tur e kone i sosodé? Pasobra Dios ke demostrá na mundu e karakter di diabel. Amen. Ora Dios a destruí òf laga destruí Israel, nan a djis bai 70 aña. Bai den koutiverio, Dios a bolbe saka nan. Dios ta straf bo, pero e ta laga bo mil ku 1900 aña den e kaminda ku bo ta ei ta kaba ku bo na nada. Esei no ta e karakter di Dios. Pero e karakter dje bestia, e ta usa e simbolonan di Dios, pero e ta diabóliko den su destrukshon. E ke tene bo ei bou, e no ta mustra miserikòrdia. Dios a pone 70, pero despues di 70 el a saka su pueblo atrobe. Amen. Satanas no ta den e koi. Ora e pone bo ei bou, ta pasobra ta ei bou e ke pa bo keda. Pero e ke duna bo e impreshon ku e ta bini di Dios, usando e símbolonan di Dios. P'esei, den Iglesia Romano Katóliko e e vehíkulo ku el a usa durante di e 1260 añanan, en ta presentá su mes komo un saserdote, esun ku ke pa bo haña pordon, pa bo haña salbashon. E ta presentá su mes komo si fuera ta di Dios e ta, pero ta destrukshon ta bin su tras. Sí, pasobra fe na shelu tambe ke ta tin e honor komo meskos ke Altísimo. Eksaktamente. Lami bai lesa algu akinan aki. P'esei nan ta kere ku nan reinado tambe ta pa semper, mesun bo ku Nabucodonosor. Nabucodonosor a disidí ku Dios a bis'é ku su reinado ta e kaba, ta bin un reinado di plata, ta bin un otro bestia despues di dje ku ta ku ta e ber en ke tende. El a disidí ku su reinado ta keda. Awor, e postmoderno ta hasi e mesun kos. Revelashon 17, versíkulo 1, 2 i 5 ta bisa, Un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta, esta, e Babilonia. ku ta sinta riba hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera bira burachi di e biña di su inmoralidat. I na su frenta tabata tin un nòmber skirbí, Un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutonan. Pero Dios ta pronostiká kiko lo pasa ku Babilonia. Isaías 47, versíkulo unu, sinku, shete i dies. E ta bisa, Ban bai i sinta den stòf, o yu muhé bírgen di Babilonia. Sinta abou na suela, sin trono, o yu muhé di kaldeonan, pasobra lo bo wòrdu yamá suave i delikado, lo bo no wòrdu yamá mas suave i delikado mas. Sinta den silensio i bai den skuridat, o yu muhé di e kaldeonan, pasobra lo bo no wòrdu yamá mas reina di reinonan. Bo a bisa, Lo mi ta un reina pa semper. E kosnan aki bo no a konsiderá ni a kòrda riba nan resultado. Bo a konfia den bo maldat i a bisa, Niun hende no ta mira mi. Bo sabiduria i bo konosementu a gaña bo, pasobra bo a bisa den bo kurason, Ami ta, i no tin un fuera di mi. Esaki ta palabranan ku Dios a bisa, Ami ta, i no tin un fuera di mi. Awor diabel ke ta igual. Anto e e e rei aki di Babilonia a bisa mesun kos. Nimrod tambe a bisa, Ban trae toren. Sinembargo, Dios a baha, e di laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma pa nan no komprondé otro su idioma. Asina e Señor a plama nan for di einan riba superfisio di henter tera, i nan a stòp di traha e siudat. P'esei e nòmber tabata Babel, pasobra asina Señor a konfundí e idioma di henter tera. Anto esei nos nos ta bai mirando ku Dios lo konfundí e plan di e postmoderno Babilonia tambe. Pero lo bo ke duna algun komentario ta bo. Sí, un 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 kos ku a val mi op den Isaías 47, mi sa si bo por pone bèk e vèrs 47 dies. Anto un par di slide promé. Unda e ta bisa, Bo a konfia den bo maldat i a bisa, Niun hende no ta mira mi. Mi ke pa nos para ketu na e kos aki. Hopi biaha, e kos ku nos ta mira ku nos wowo, nos ta kere ku ta esei ta e realidat. E ta mustra masha nechi, e ta mustra masha inosente. Pues ora bo ta papia di Tur e plannan ku tin. No djis e plannan, pero e poder papal ku Vatikano na ku e Papa na kabes. Anto bo ta mira e bistí na blanku, anto bo ta mira e kon nan ta sirbi den iglesia. Anto e kosnan, anto kon ora nan ta papia ku e reina di tera nos mester bo sa kon e e kuido pa e tera. Tur eseinan ta e kosnan ku ta mustra di pafó. Pero Beibel ta bisa E maldat mes. Pasobra ta bisa, bo a konfia den bo maldat i a bisa niun hende no ta mira. Hopi no ta para I bo sabiduria i bo konosementu. Sí, mi yega ni nan ainda. Pero tin un kos maldat su tras, pero nos no ta mir'ele ku e wowo natural. Ta p'esei bo mester di e Palabra di Dios, ku ta habri bo wowo pa bo por mira tras di e kos nèchi ku nan ta presentá bo dilanti ei. Pero e tèks aki ta bisa, tin un maldat skondí su tras. Pero e ta bisa, e ta kere ku niun hende un mira, pero Dios sí a mir'é. I pasobra Dios a mir'é, Dios ta bisa, Mi ta bai destruí bo. I e ta revel'é e ora ei. E ta revel'é pa tur hende. Bo ta mira dikon Satanas ta odia profesia? Pasobra profesia ta tur e konan ku ta pasa malu den den skuridat i ku niun hende ta mira, profesia ta tira bin dilanti. Anto ta p'esei e no ke pa e pueblo di Dios. Studia profesia. Aleluya. Awor Jeremias 50 versíkulo 45 i 46 e ta bisa ku no solamente Dios a ba konfundí nan, pero Dios a skucha e plan, anto Dios, Señor, ku el a plania kontra Babilonia. Ke men Dios sa nan plan, pero Dios a traha un plan awor pa kontradisí nan. Anto e ora ei bo ta mira esei den Jeremias 50, versíkulo 45 i 46. P'esei skucha e plan di Señor ku el a plania kontra Babilonia i su propósitonan ku el a proponé kontra e tera di kaldeonan. Siguramente nan lo lastra nan bai ku nan, asta e chikitunan di e tou. Siguramente e lo hasi nan lugá di yerba bèrdè desolá pa nan motibu. Nan gritu, Babilonia a wòrdu kapturá! Tera ta wòrdu sagudí! Un sklamashon ta wòrdu tendí meimei di e nashonnan. P'esei, bestia di desierto lo biba ayanan huntu ku chakal, Avestruz tambe lo biba den dje i nunka mas le wòrdu abitá òf lo tin hende pa biba den dje di e generashon pa generashon. Esaki ta e Babilonia di Nabukodonosor. Despues ku ku Medo-Persia a konkist'é, nunka mas e suidat ei no a haña hende biba ei den nan. Anto kiko a pasa? Sa defuntu Saddam Hussein A purba. a purba di bai renobá Babilonia. Wèl, nan a pasa basha bòm, destruí tur loke ke ker a drecha bèk. Manera tempu ku Dios a destruí Sodoma i Gomora ku su bisiñanan, Señor a ta deklará, Ningun hende lo biba ayá, ni ningun yu di hende lo keda biba den dje. P'esei Dios ta bisa, Sali! Hui for di dje, mi pueblo! Jeremias 50 versíkulo 8, Hui bai for di meimei di Babilonia, i sali for di e tera di e kaldeonan. Sea tambe manera kabritu chubatu na kabes di e tou. No bira rabu, bo mester ta na kabes di e tou. Anto awe tardi nos ta splika e kosnan aki pa vidente oyentenan komprondé. Jeremias 51, 6 tambe ta bisa, Bai for di meimei di Babilonia, i kada un di boso salba su bida. No peresé den su kastigu, pasobra esaki ta e tempu di vingansa di Señor. E ta bai pag'é loke e ta meresé. E vers ku bo a lesa ei, bo por bai bèk un un screen unda ta bisa hui bai for di meimei di Babilonia. Ki otro historia tin den Beibel kaminda Dios a bisa algun hende den e stat hui sali i kada un di boso salba su bida? Ta ta Sodoma i Sodoma i Gomora. Gomora. Des ki bo ta mira e historia di Sodoma i Gomora, e historia di Babilonia, di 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 Nabucodonosor ku Belsasar, tur ta un tipo di loke Dios ta bay Na hasi na final. final di tempu. Aleluya. Des e historianan no ta djis un historia, nan ta profesia Amen. pa yuda nos komprondé kiko tin skibí den Revelashon 13 i 17 i 18. Amen. Amen. Ke men di, e ora ei nos ta mira ku Babilonia tabata bèrdat un kopa di oro den man di Señor, Pero pasobra Dios a permitié, manera nos a bisa, su blachinan tabata bunita, esun djawoki tambe ta dominando henter e mundu. E nashonnan a bebe di su biña, p'esei e nashonnan a pèrdè sintí. I meskos ta wòrdu bisá di Babilonia postmoderno. Revelashon 18, versíkulo 4 i 5 ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá di su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná te yega te na shelu i Dios ta kòrda di su inikidatnan. Mi ke para kinan aki un ratu, mi sa ku bo ta komentá pasobra nos ta bai den un pousa. Nos ta bai den break e ora, no? Sí, nos ta bai den un pousa, vidente oyentenan. Anto ora nos bini bèk, nos lo splika bo algun plan ensiklikal di e marka dje bestia. Pues no bai nunca minda, dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. September special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Sí, vidente i oyentenan di Solucion TV, nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. I manera semper nos ta bisa ku bo ke sostené e programa, kòrda bo por haña e kuater programanan aki plus kuater otro ku nos a yega e pasa kaba, òf si bo ke ocho pida tambe riba un stek. Nos ta dispuesto pa duna bo, pero basta bo ta duna un koperashon na e programa finansieramente. Esei bo por hasi el e bèl e number 694 85 02 òf si bo ke un propaganda tambe den e programa Diálogo Universal tambe bo por bèl 6 6 94 85 02. Pues, esei ta nos parti ku nos ke motivá bo riba dje i nos a keda pa nos por bedei bo di e plan encyclical di e marka dje bestia. Awor nos ta bai aden vidente oyentenan pa bo por bai komprondé plan encyclical di e marka dje bestia. Kual ta enserá Laudato Si ku ta djadumingu di deskanso. Awor si nos bai bèk for di e yu di Nimròd, Ezekiel ocho dieseis ta bisa, E ora ei mi a lai bami na un plenchi paden di e kas di señor, i mira, na entrada di e tèmpel di señor, entre veranda i altar, tabata tin mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba pa tèmpel di señor i ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata bùig te na suela, kara pariba den direkshon di solo. Esaki ta e marka di e bestia. Lo e ataká e ora ei e seyo di Dios su mandamentunan. Éksodo 20, versíkulo 1 te 11 ta bisa, Kòrda dia di Sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Manera nos ta mira el riba e plachi aki, e di shete dia mester bira e dia di deskanso di bo Dios, Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou, ni abo ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidor hòmber, ni bo sirbidor muhé, Ni bo bakanan ni esnan ku ta keda biba pa un tempu serka bo, pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishon'é e dia di sabat i a santifik'é. P'esei Éksodo 31, 15 ta bisa, Seis dia boso mester di traha. Hasi boso trabou kompletu i e di shete dia mester ta un sabat kompletu di sosiegu. Ken ku hasi un trabou riba e dia di sabat mester wòrdu matá sigur. P'esei e yunan di Israel mester warda sabat pa selebrá sabat durante di tur generashon komo un aliansa perpetuo. E ta un señal Entre ami i e yunan di Israel pa semper. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i a keda refreská. Esaki lo ta e bataya final entre Babilonia postmoderno. Na mi les'el tambe, e ta bisa den Revelashon 14, versíkulo 6 i 7, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu i lenga i pueblo, bisando, Ya pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Akinan e ta bai bèk na kreashon. I un otro un angel ta bula kual ta esun ku ta bai bisa kiko ta pasa ku Babilonia. Un di dos a sigui bisando, El a kai! E gran Babilonia a kai! Esun ku hasi tur e nashonnan bebe e biña di su pashon di inmoralidat. E gran Babilonia i un otro, un di tres angel, a sigui nan bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, nos ta mira aki nan vidente oyentenan, ata e imágen ta presentá atrobe, i risibí un marka na su frenta òf na su man, E tambe lo bebe di e biña di furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Ta henter un koalishon formá pa Nimròd di pasado, awor e Nimròd di presente, esta Papa, i su aliadonan. E ta bis'el den Revelashon 16 versíkulo 13, I mi a mira ta sali for di boka di e dragon, símbolo di diabel, símbolo tambe di e mundu pagano, i for di e boka di e bestia. Kual ta símbolo tambe di e reinadonan di mundu, i for di boka di e profeta falsu, kual ta e religionnan ku ta profetisá ku no ta sigui e Dios berdadero, tres spiritu impuru. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan. Pakiko? Pa un guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Esakinan, Revelashon diesshete diestres, tin un i mes un propósito, i nan lo duna nan poder i outoridat n'e bestia. I esakinan lo hasi guera kontra ken? E Lamchi. Pero e Lamchi lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan i e ta Rei di reinan. I esnan ku ta kuné ta e yamanan, e skohínan, e fielnan. Awe tardi, Dios ta yama tur nos vidente oyentenan pa komprondé ku ta bai bini un destrukshon, un kaida grandi dje Babilonia postmoderno. Pero el a kuminsá ta yama tur hende pa nan bai destrukshon huntu kuné. Pero abo vidente i oyente ku ta skucha, p'esei nos aki t'ei. Dios a yama nos pa nos ta rei i saserdotenan, pero pa nos por prediká e evangelio. Awor ati bo papia un kos bon di e pia ku mester. Mi sa ku bo por ripití awor aki pa nan tende. Ai, ai, oi, nos ta bai den un direkshon ei. Mi ta wak, por ta, por ta mi yega inana, pero mi ke djis komentá Riba e pidanan ku ba ku ba ku ba mustra kinanan huntu ku e pantayanan, mi ke pa nos komprondé ku na final di tempu ta dos eshu ta bai sobra. Nos por mira climate change, nos por mira mundu finansiero ta kai, yen guera Rusia, Ukraina, awor nan ta den China òf ta ta China ku Taiwan dja e banda nan ta, asina nos ta mira tur pero e eshu Prinsipal. Anto esei mi ke pa nos komprondé. E e eshu prinsipal ta dos kos. Amen. Anto balesa nan, pero mi ke djes infantisá nan atrobe. Revelashon 14, vèrs shete ta bisa, Teme Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a krea shelu i tera. Amen. Na un banda, tin un yamada ku ta bisa, Adorá Esun ku a krea shelu i tera. N'e otro banda. N'e otro un banda, ora bo bai den mesun Revelashon 14, pero vèrs nuebe, e ta bisa un di tres angel a sigui nan bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen. Dus ta dos kos ta bai tin, òf nos ta adorá e Dios di shelu òf nos ta adorá e bestia i su imágen. Awor, kon bo por separá nan dos fo'i otro? Mi ke pa bo lesa tòg, Clyde, Revelashon 13, 15. Si nos bai na nan djis lié asina, Sí. e ta bisa bo, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá E imágen di e bestia ta wòrdu matá. Bo ta mira, adorashon ta bin atrobe. Amen. Pero kon mi por separá nan dos? Pasobra den e mundu religioso ta man'é Nos tur ta adorá e mesun Dios. Nos tur ta adorá Dios, pero mayoria ta riba un dia ku si nos ta eerlijk ku nos mes, nos ta adorando riba un dia ku no ta bíbliko, pero ta ku e sistema aki, esun ku nos ta mira riba plachi aki, A Te a fund'é. tresele den mundu. Amen. Unda ku, anto ba ba lesa e vèrs ei promé kaba e ta papia di e Sabat, unda Dios ta yama nos spesífikamente pa adorá riba dia di Sabat. Amen. Dus e eshu na final ta bai ta adorá Dios, inkluyendo Su Sabat, kual ta e di shete dia, òf Òf. adorá E bestia i su imágen, kual su dia no ta e di shete, pero e promé dia. Kual awe ta wòrdu Ta yamá wòrdu yamá djadumingu, Zondag, Zondag, dia manera bo ta di bisa. solo tambe, kual nos a kuminsá fe Babilonia bieu, ke Eksaktamente. solo, anto hoy nos a les'é ku nan ta lomba pa tèmpel di Dios, pero ta wak i ta Solo. buig na solo. Anto, den e Laudato Si, ta wòrdu hopi papiá boso kon no mester drecha nos medio ambiente, no mester baha yen wardes pa asina nos por krea un mundu ku ta. I Pero spesífikamente spesífikamente ta bisa pero djadumingu niun e outo di mester kore. yes. Dus eidena bo ta mira ku e direkshon ku e sistema aki ta bai, ta bai den un direkshon kontrali di loke e mandamentu di Dios ta bisa pa adorá e di riba e di shete dia. Mi ke laga e videntenan Ya. skucha e e loke ku Papa Don Francisco ta bisa den e plachi ku nos ta mira aki. El sentido del auténtico reposo lo encontramos en las palabras del Éxodo. Dios hizo el mundo en seis días y el séptimo descansó. Ese descanso es la alegría de Dios por su creación, que era muy buena. Para nosotros cristianos, el día del Señor es el domingo, el día del Señor es el domingo, y en la Eucaristía, que significa dar gracias, se encuentra el culmen de esa jornada de contemplación y bendición en la que acogemos la realidad y alabamos al Señor por el don de la vida. El sentido del auténtico reposo lo encontramos Vidente oyentenan, bo sa tende awor ei? Kiko e ta bisa? E ta bisa ku Dios a traha tur kos den seis dia i el a deskansá e di shete. Anto e ta bisa ku tur kos tabata bon di un gran manera. Anto direktamente e ta bisa, Pero nos, e dia di deskanso ta djadumingu. Ke men, Clay, direktamente bo ta mira kon e mes ta separá nan dos fe otro. Loke bo a bisa awor ei, kon nos por kita nan fe otro? I ta E pes. mes ku su boka ta bisa ku Dios a traha tur kos den seis dia, e di shete el a deskansá, anto tur kos tabata bon di un gran manera, pero nos, awor e ta bisa nos, ku a introdusí djadumingu komo e dia di deskanso, anto e ta bisa komo kristiannan, nos dia di sosiegu ta djadumingu. Sigui komentá bo no. Awor, mi ke, nos a pone e dos kosnan kanti otro. Amèn. Bo ta mira e Sabat di Señor, ku ta e di shete dia, bo ta mira kon hende ta bisa, No a ta e promé. Pero mi ke pa nos komprondé Dios. Amen. Den Malakias tres, vers seis, Beibel ta bisa nos, Ami ta Dios i mi no ta kambia. Aleluya! Ora ku bo kue Éksodo 20, anto nos no ta lesa henter Éksodo, pero mi ke djis lesa e promé promé tèkst. Mi sa. Hopi bia nos no ta para ketu Wak pa bo na no tin kita. ningun Dios. No, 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 no. Promé ke esei mes. Promé ke esei mes, e ta bisa bo, e promé tèks, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki. Dios a papia. Bo sa kiko e men ora Dios papia? Laat mi mustra bo. Psalmo 89. Ta outoridat no. Psalmo 89. Mi ke pa bo mira kiko ke men, ki Beibel ta bisa ku ora Dios papia. Amen. E ta bisa bo, vers 34, Lo mi no violá mi aliansa. Ora bo bai den Deuteronomio 4 ku 5, Dios ta yama su lei, e Dies Mandamentunan, su Sí, aliansa. tur e statutonan. E ta bisa, Lo mi no viol'é. Wak ki ta bisa, Ni kambia loke ta sali for di mi lepnan. Amen. Gloria na Dios. Si Aleluya. Dios a papia e Dies Mandamentunan, Dios ta bisa, E kok a sali for mi boka, mi no ta kambi'é. Amen. De si Dios a papia e di shete dia, esei ke men, Dios ke men, i e no ta bai kambia e di shete dia. Amen. Anto si nos ta mira hende awor ta bisa no ta e promé, pero Dios no ta kambia, ta ken a kambi'é e ora ei? Hende, humanamente. Un tin un otro. Pero eigenlijk e ta birando e guera final kaminda Dios ta bisa su pueblo pa no tene miedu di e prueba ku nan mester bai pasa aden, di akuerdo ku Revelashon 3 versíkulo 10, Pasobra bo a warda mi mandamentunan, bo a perseverá den nan, ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu. Pasobra awor aki ta henter mundu ta wòrdu pruebá ku e úniko manera pa skapa. Tur e problemanan ku mundu ta den ta e dia di deskanso Di hende. Ensiklikasiko ku mester bini pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ata e pasenshi di e santunan, e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Jesucristo, pasobra ta parse ku e plan encyclical, e plan 2030, ta kanando paralelmente huntu. Dikon mi ta bisa encyclical anto 2030? Pasobra 2030 ta economic reform etcetera, ta kanando sam sam ku e e deskanso encyclical ku medio ambiente etc. Tur ta un pakete. Aki riba nos ta mira nan. Sustainable development, einan tur ke yega. Un un blanku di desaroyo sostenibel pa tur henter mundu. Anto manera pa bisa nos si ku a wòrdu skohí pa ta rei i pa ta saserdotenan, nos pianan mester ta kla pa bai hiba e bon nobo, kual a kuminsá for di 2020, ku tambe tin un símbolo di Revelashon ta 2:10, i diabel kende a gaña nan. No, un esaki mi ta ta ke no, e ta robes. Di 2:10, Revelacion 2:10, reserva, Ok. reserva. Revelacion 2 Bo ta mira e y tin be, tin versico. cos. Ay Si. si, pero p'esei nos tin e Bijbel na E blachi. Bijbel, si. Esei nunca ta faya. 2 Revelacion 10. 2 vers 10 ta bisa, No tene miedu di loke ta bai bi, cu loke bo ta bai sufri. Ok. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizon. Ok. Awor esaki tabata conta p'e tempo ei. Pero e ta konta pa un E djis ta aki bolbe tambe. ripití, no? E ta bai tira algun den prizan pa boso wòrdu poní na prueba i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto. Tende ki e dies dia ei tabata basá riba ai dos Sí, pero ta e dies añanan ku ta tin un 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 persiguishon persigushon pisá, teribel anto pa e ku pueblo dje tempu ei, dje Sí, tempu pero ei. pero ku ku Konstantino ku a introdusí djadumingu, Juist, juist. Dios a us'é pa refreská e pueblo pa un ratu. Yes. Komprendé? Awe bo ta mira e mesun dies aña, el a kuminsá na 20 dies, nos ta bayendo Mes un 10 aña di plan ku nan tin awor aki pa yega 2030, ke men di 2020 pa 2030. 30, ja. Anto e ora ei bo ta mira ke ta bisa no tene miedu, anto mama reki den e plan encyclical ku mester yega na dia di sosiego na aña 2027. 27, juist. Kual ta eksaktamente 2000 aña di komienso di Hesus Su su ministrashon. ministerio riba tera na aña 27 annos Domini. Dus, Kristu su ministerio a kuminsá despues di 3 aña i mei, m'a usa Lukas 3:23, tempu ku el a kuminsá su ministerio, Hesus tabata tin mas o ménos 30 aña, supuestamente yu hòmber di José, etcétera, e ta splika eseinan. Anto e ora ei bo ta mira ku na Juan 19:30, Hesus a tuma e binager i a bisa, Ta kumplí! Awor nos no sa kiko ta sosodiendo awoki ai ariba. Pasobra ai riba tambe mester bai bisa ta kumplí di akuerdo ku Revelashon 16:17. E ta bisa e di shete angel a basha su kòmchi den laria i a sali un bos duru for di tèmpel, for di trono bisando, Ta kumplí! Dus nos ku ta biba riba tera awoki mester prepará nos mes bai guera totalmente kontra e Babilonia ku ta bai wòrdu destruí, aunke Babilonia ta invitando tur hende na su destrukshon. Pero danki na Dios, manera mi a bisa bo, mi ke pa bo bisa un pida tòg dje e pia ku ta hibando promé ku nos bai kaba e Ora, programa. ora ku bo bai na Revelashon 12, e ta papia einana di un muhé bistí ku solo, luna bou su pia. Un korona ku 12 strea riba dje. Amen. Den Beibel, muhé ta símbolo di un iglesia. Amen. Muhé tambe, manera nos ta lesa den Génesis 1, 26 ku te ku 28, Dios a krea hende, pero nos ta papiando un ratu spesífiko di hende muhé, pasobra e ta e símbolo di iglesia. El a krea e muhé den imágen di Dios. Amen. Ok? Amen. Awor, ora bo wak den historia di Beibel, bo ta mira ku sierto muhénan tabata eksepshonalmente bunita. Amen. Wak un Eva, Ester, Rebeka, Tur, tur. Sara. Sara. Anto asina bo por sigui bai, Beibel ta menshoná nan tabata eksepshonalmente bunita. Anto e pregunta ta bin e ora ei, mirando na Revelashon 12, dikon Dios ta skohe e bunitesa Di e di un muhé? muhé pa representá e trabou ku e iglesia tin? Amèn. Awor, ban ku e un voorbeeld. Hopi hende, hopi, vooral hende hòmber, nan por mira e pianan di un muhé di bisa, Wow! Sí, sí. Hopi bunita! Dikon Dios a kre'é bunita? Pasobra tin un tèks den Beibel ta bisa, Bunita ta e pianan di esun ku ta hiba e bon nobo, e mensahe, Aleluya! e evangelio. Esei ta nos komo iglesia, komo e muhé bunita ku mester loke nos ta hasiendo Dus, tambe. meskos ku e pianan ku tin ku hiba e evangelio ta algu den e muhé literal ku ta atraktivo, asina e pianan di e iglesia mester ta asina atraktivo den e trabou i e mensahe ku nan tin ku trese. Aleluya! Vooral kiko nos a kabi lesa den Revelashon 14, Amen. Esun ku ta prediká e evangelio eterno. Eterno. Pa kuminsá mir'é? Anto Dios ta bisa, Ta e ta p'esei m'a pone e pianan bunita den e muhé ei, pa ta símbolo di e trabou ku e iglesia tin vooral den e tempu aki. Mi ke pa bo ta bunita i atraktivo, pasobra Hesus di, Ora ku e iglesia ei halsa ami, Ami! Lo hala tur serka mi. Vidente oyentenan, mi ta bai lesa, mi ta bai lesa Revelashon seis, paso manera ruman Clyde ta bisa, nos mester ta iglesia pa atrae hende na Hesus, pa nan por mira e bèrdatnan. Paso dikon? E ta bisa den Revelashon seis dieskuater, I shelu a hala sera manera un ròl ora ku e ta wòrdu lorá. Tur seru i isla wòrdu kitá for di nan lugá, i e reinan di tera i e hòmbernan grandi, e komandantenan, e rikunan, e poderosonan, ata nan, ata nan formá aki, henter e koalishon babilóniko, i tur esklabo i hòmber liber a bai skonde den e kuebanan i meimei di e barankanan di e serunan, i nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos for di e presensia di esun ku ta sintá riba trono, pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, ken lo por keda para? I lo baha manera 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 Hesus a primintí, Mi ta bai prepará lugá pa boso, vidente oyentenan. San Juan 14, 1 te 3. No laga bosan kurason bira intrankilo. Kere den mi i kere den mi Tata. Na kas di mi Tata tin hopi lugá. Si no tabata asina, e lo mi a bisa boso. Anto esaki ta e destrukshon ku lo bai bini di e Babilonia, miéntras nan ta manifestá pa hiba hende na destrukshon, un fiesta ku Dios a prepará pa su pueblo. E ta bisa den Revelashon 19, 7 i 8, Laga nos regosigá, laga nos ta kontentu i duna gloria, pasobra e matrimonio dje Lamchi a yega, i su brùit ta prepará su mes, i a wòrdu pèrmití na dje p'e bisti su mes na lino fini briante, pasobra e lino fini ta e echonan hustu di e santunan. Revelashon 21 ta bisa, Mi a mira un angel ta baha for di shelu ku un yabi di abismo i un kadena grandi den su man, i el a gara e dragon. Kual ta patras di tur e Babilonia aki? E kolebra di antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, i a mar'el pa mil aña, i el a tir'é den abismo, i a ser'é, sey'é esaki over di dje, pa e no gaña e nashonnan mas. Clyde, mi ta sa ku bo ke sera ku komentando riba e parti Si, aki. si, si bo bai djis un par di slide promé, Aha, bai un tiki esun bèk, den boys. Revelashon Unda ta papia di Revelashon seis, unda ta papia di e gobernantenan i tur ku ta pisa na e serunan pa kai riba nan, mi ke pa bo nota algu. E ta bisa bo einanan, anto nos a papia kaba, mi ke djis referí bèk. E ta bisa e reinan di tera, bo ta kòrda nos a papia di e reinan di tera? Amen. E ta bisa reinan di tera, hòmbernan grandi, komandantenan, Eseinan ta tur e hendenan ku posishon. Juist. Pero ken ta join nan? Riku, poderoso, esklabo, hòmber liber. Dus, no ta djis e hendenan ku ta den posishon haltu ei ku ta kai bou reinan, gobernantenan di tera, pero asta e hòmber Di riku, mas pober, chikitu. di mas Sí. chikitu ei, nan tur ta den e grupo aki ku ta grita, Laga e barankanan kai riba nos. Ok. Dikon? Pasobra un ta djis e reinan di tera Satanas a gaña so. El a gaña e riku, e poderosonan, e esklabunan, e hòmber liber, grandi, chikitu, tur el a gaña. Amen. Anto ta p'esei bo ta mira nan tur aki nan ta grita awor, Skonde nos for dje rabia di e Lamchi. Pasobra Amen. nan tur a wòrdu gañá. Nos no tin nodi ta den e grupo aki. Amen. E ta Pasobra bisa den Dios a Revelashon bisa. bintikuater, I mi a mira trononan, i nan a sinta riba nan, i nan a wòrdu permití pa husga. I mi a mira e almanan di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó pa motibu dje testimonio di Hesus i pa motibu dje palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia ni su imágen i ku no a risibí marka na nan frenta, i nan a reina kuné pa mil aña. Exactamente. O vidente oyentenan, boso tambe lo no ke reina huntu ku Hesus? El a mustra nos awe tardi bon kla ku Babilonia ta invitando tur hende na su destrukshon. Pero Dios tin un plan pa kada un di nos. E plan ta pa nos por wòrdu salbá den Kristu Hesus, pa nos no risibí e marka dje bestia manera nos a bisa, kende ta e Laudato Si, e sosiegu di djadumingu, sino pa nos por para firme, perseverá te na fin. Asta e ta bisa ku algun di nos por bai prizòn, algun di nos por muri, pero Dios a bisa, Si bo muri den mi, ta mi ta resurekshon i Yes, bida. bida. Pues, videntenan, bosnan a skucha bon kla awe tardi ku sali fo'i Babilonia, sali fo'i su siñansa, meskos ku Daniel a biba meimei di un pueblo babilóniko, pero sin a kontaminá Ku Babilonia, pasobra e no a kome nan kuminda, e no a bebe nan bibia, kual ta e siñansa totalidat babilóniko ku ta tumando lugá awoki riba mundu. Serando awe tardi nos ta pidi Clyde pa e por sera ku oracion. Laga nos resa. Amante Tata di alturanan di shelu, Señor, manera Bo ta habri Bo Palabra, e Palabra foral profétiko aki, ku ta bisando nos Kiko ta bin sosodé den futuro? Amen. Por ta pa hopi esaki ta manera, pero kon por ta? Pero Señor, no laga nos duda Bo Palabra, pasobra Bo Palabra tin outoridat ariba tur otro outoridat. Aleluya. Satanas por hasi loke e ke den direkshon ku loke e ke, pero Bo Palabra ta mustra nos klaramente awe ku Babilonia lo wòrdu destruí. Aleluya. I esnan ku no sali, esnan ku keda pega na Babilonia, tambe lo bai wòrdu destruí. Pero no ta nesesario, pasobra Hesus a muri pa tur. Amèn. Hesus a muri pa kada un por wòrdu salbá. Ojalá ku nos por akseptá e salbashon ei pa medio di e evangelio eterno, Aleluya. kual for di komienso a keda e mesun kos i lo keda e mesun kos te na fin, ora bo bini riba e numenan di shelu. Danki, o Señor, ku bo ta manda e spièrtamentu i e promesanan aki na nos, i ku nos por akseptá esakinan den nos kurason i biba konforme di bo boluntat manera ta wòrdu mustrá den bo den bo Palabra. Danki pa e estudio aki. Amen. Bendishoná e programa aki. I te na un otro okashon nos ta pidi bo bendishon tambe riba nos, den nòmber di Hesus. Amen. Masha danki ruman Clyde. Felis atardi vidente i oyentenan te otro siman ku poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao te otro siman ku poder di Dios. Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl I diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Sèptèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samsom, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.